we would like to welcome all of you to the launch of webinar series for digital health for an innovative, transparent, and accountable society in Thailand. Starting with open data today, this webinar will aim to demonstrate the current landscape of open data to general public, policymakers, and stakeholders from a regional, national, and global perspective, where we would hear viewpoints of data custodians and data users. So this is expected to be the first of a series of webinars organized by the Palacios CCS and our key partners. And these webinars will be conducted as a part of the Royal Thai Government Reform Committee for Using Digital Technology for Public Health and the World Health Organization Country Cooperation Partnership, the Palacios CCS, with the Royal Thai Government. And this initiative is supported by the Thai Ministry of Public Health, MOPH, the World Bank, the Thailand National Health Foundation, NHF, Thai Health Foundation, and the Health Intervention and Technology Assessment Program, HITAP. This webinar will be divided into 4 main sessions. After we welcome and we have the opening remarks, we will start with the presentation by our guest speakers on the key theme on the open data and the world. We'll start with the global perspectives, regional perspective, and then case study from Thailand and Singapore. Then we'll move on to the panel discussion to discuss the presentations and then reflection from our dear commentators. And then we'll open the floor for the Q&A. However, all the questions are welcome through the chat. If you were to have any questions or burning questions during the session, feel free to put it on the chat box as well. Opening remarks. The opening remarks will be presented by Clinical Professor Emeritus Odong. He is the Chairperson of National Health Reform Committee of Public Health, Thailand. Dr. Supon Magthon, Vice Minister of Ministry of Public Health, Thailand. And Dr. Joss Vanlor, who is the WHO representative for Thailand. It is my pleasure to welcome all of you here at today's webinar series on open data for social and health development. It is the first in a series of webinars on digital health organized by World Health Organization Country Operation Strategy Program on digital health and health information system. Digital health and health information system is one of the strategic reform issues in the National Health Reform Agenda. COVID-19 and its accompanying social and economic consequences clearly demonstrate to us the importance of data sharing in health and social systems. The threats of the pandemic, the increasing prevalence and list of non-communicable disease or NCDs in our rapidly aging populations mean we need high-performing health systems with good intelligence. Data, information, and digital health development can play a crucial role in improving our health system's performance in the future. And we all know that working in the health sector alone will not be adequate to address social determinants of health and health inequity. Open data enable us to capitalize additional value from data within and beyond the health sector. And it also facilitates stronger cooperation across sectors. I am delighted that today, the Ministry of Public Health, World Health Organization, the World Bank, the National Health Foundation, the Thai Health Foundation, and the Health Intervention and Technology Assessment Program, or HITAP, are joining forces to bring us this exciting event. We will learn from eminent speakers from the Rockefeller Foundation, the World Bank, the National University of Singapore, and the Thailand Digital Government Development Agency, or DGA. We will have a chance to discuss and share Thai and international experiences. Also, we will explore how data can be used to improve the lives of all of us, especially those vulnerable and marginalized in society. And we will identify systems and incentives to overcome existing barriers to data sharing for better health and social development in our country. I believe that today's session will inspire you
and stimulates further collaboration beyond sectors. Furthermore, it will strengthen open data for health and social development in Thailand and beyond. Thank you. Good morning to all. It is my pleasure to welcome you to the first of many webinars on digital health for creating an innovative, transparent and accountable society in Thailand. Over the last 2 years, as the world shifts online, adapting to virtual mode and incorporating new technologies in their day-to-day life, digitizing the health system to advancing society was no longer a distant dream. As outlined in Ministry of Public Health e-Health Strategy 2017 to 2026, Thailand has accelerated in its vision to a strong, equal, and efficient e-health strategy to improve quality of life for Thai citizens. Today, as we celebrate the World Open Data Day, I am honored to highlight that Thailand has witnessed several developments in its implementation of digital health strategies, its legal and regulatory frameworks. The Ministry of Public Health (MOPH) has progressed and implemented its policy to develop and issue guidelines for telehealth services. Digital health platforms like Moprom have reduced the gap between demand and services by allowing health systems to become more accessibility and equitable. The MOPS also adopted a data-driven strategy in its fight against COVID-19 by joining forces with Microsoft Thailand, limited to create innovative solutions that brings together data from all relevant sources and drive the work of medical personnel across the country. Relevant stakeholders in the digital healthcare ecosystem have been progressing on their digital transformation plans and collaborating with one another effectively would accelerate the development of digital health in Thailand and a more coherent infrastructure. As we move forward, this webinar series that is being supported by the National Reform Committee on Public Health and the Royal Thai Government's collaboration with the World Health Organization through the Country Cooperation Strategy WHO CCS program on digital health and health information system Converge DS will be a stepping stone towards convergence of this silo development. As such, I must thank many agencies who have made this webinar series happen. To name, this includes the Ministry of Public Health Thailand, the National Health Foundation, the Thai Health Promotion Foundation, WHO Thailand, Digital Government Development Agency (DGA), the Rockefeller Foundation, the National University of Singapore, the World Bank Group, and the Health Intervention and Technology Assessment Program (HITAP). I thank each of you here today for joining us at this webinar and for showing your support and engagement in these initiatives. The future success of digital health relies on the continued support from each and every one of you. I hope you learn and take home a new perspective on data, health and governance, and help us make this a movement to improve public health and social development in Thailand. Thank you. Ladies and gentlemen, Sawadee Krab. Everyone knows that we are in the midst of a digital revolution. And this not only affects the way we use a phone or watch TV, but has also major repercussions on health and public health. For WHO, the WHO Global Strategy on Digital Health 2020-2025, which was approved by the World Health Assembly in 2020, is the guideline on how the digital revolution can shape public health. And in a nutshell, the WHO Global Digital Strategy calls for an improvement of health for everyone through an acceleration of the development and adaptation
of person-centric digital health solutions. These solutions will allow countries to use health data to advance health and well-being, including related to pandemics. And these solutions must not only be affordable, scalable, and sustainable, but also accessible. The words open and open source feature many times in this document. In Thailand, the WHO country cooperation strategy between WHO and the Royal Thai government, which outlines the priorities for WHO and the Thai government for the next 5 years, has among the 6 priorities digital health as one. And the aim is, among other issues, to design standard data sets for specific health issues, work further on telemedicine, and build consensus around health data management and accessibility to health data. So digital health is high on the agenda for WHO, both in Thailand and globally. Open data is a key element to this evolution. Open data is data that anyone can access, use, and share. And we see that a growing number of public and private sector organizations and also governments are now drafting open data policies that outline how they intend to openly publish data. And we also start seeing that more and more entities are relying on open data for their further analysis and action. For example, at WHO, we believe that publicly funded research should be publicly available and accessible. And a direct implication of that is that any publication that is currently going out and is co-authored by WHO staff or has been funded by WHO must be published in an open source journal or on an open source platform. In other words, it has to be accessible to all. We are pleased to see that also in Thailand, the open data policy has been endorsed. The portal of the Open Government Data of Thailand has a number of data sets, including on health-related issues, for example, on COVID and on the national drug lists. In summary, the digital world is here and is here to stay, also in health and public health. And benefits will be optimized if as many data as possible can be shared. I therefore would like to call on all of you who are attending today's meeting to think about how also in your own areas of work you can see how data can be shared so that they can benefit all of us, that all of us have access to data that you may be able to work with and can allow other people also to work with. Thank you very much. Sawadee krap. So we hope you can have the overall understanding around the initiative of open data. And I would like to echo Dr. Yos from the Palacios, Thailand. Data is here and is here to stay. And in today's session, we will dig deeper into the examples from the global perspectives, regional perspectives, and also case study of Thailand. Then we'll move on to the session 1, open data and the world. But first, let me introduce you to our dear speakers today. It's a great pleasure to welcome all the speakers. To start with, Jonathan Maskell. He is Senior Program Officer from the World Bank Group. And then the presentation will follow by Ms. Dipali Khanna, the Managing Director of Asia Region from the Rockefeller Foundation. Then Robert J. Palacios, the Lead Specialist for Pensions and Social Insurance, the World Bank Group, followed by Professor Clyde Tan, the National University of Singapore, and Thai speakers, Dr. Monsak Sojarantham from Digital Government Development Agency, or DGA, Thailand. And after all the presentations, we will have the panel discussion and reflection from commentators moderated by Dr. Piya Hanwarawongchai, Secretary General of Thailand National Health Foundation.
if you are all ready, we will start with the first presentation delivered by Jonathan Masco. He will deliver the presentation on the global perspective on digital transformation for social development and the global movement for data for better life. Without further ado, the floor is yours. Jonathan. Thank you so much, Kun Prewa. Can I confirm you can hear me? Yep, good, thank you. Sawadee Krap, it's wonderful to be connected with dear friends and colleagues in Thailand. I'm based in Singapore, currently in Dubai Airport, but I had the good pleasure to be living in Thailand for 6 years. My presentation today is going to cover a global perspective, not on health specifically, but data more generally. As has been mentioned, data is here and it's here to stay, and we're currently experiencing a data revolution. But what is this data revolution doing for the 700 million people in the world who live in poverty, the many more who are on the edge of poverty, and many more who face other threats and vulnerabilities? And this is why last year the World Bank made our annual flagship report, the World Development Report, about data for better lives. So within the concept of data for development, there's 3 broad stakeholder groups. You've got the governments and international organizations, you've got the individuals, civil society and academia, and the private sector. And each one has a different perspective in terms of how data is produced, stored, collected, and how it's used, especially for development. When it comes to production and collection, governments and international organizations, they hold data on individuals, not just individuals though, but also the private sector. Individuals, civil society, and academia, they demand and create transparency through feedback loops, etc. And the private sector create and use data in the production and commercial processes. What individuals want is greater accountability, better service delivery. What the governments want and do is policy design, evaluation, and service delivery. And the private sector want business and commercial opportunities. But it comes with risks. So individuals can use data for criminal activity, including on the darknet. Governments can use this for corruption and carry out surveillance. And the private sector can use this to widen inequality, particularly between small and medium enterprises and larger companies. And this leads to issues with market concentration that are anti-competitive, such as monopolies and oligopolies. So this is the broad framework that the World Development Report on data for better lives looks at this. But one thing that it examines in particular is, you'll see in the middle, the reuse, the combination and the sharing of data. And the argument is that whilst individually the data that each of these stakeholders collect, produce and use has a great value, that value exponentially increases when this information can be reused, combined and shared. From a normative perspective, one of the key arguments of the World Development Report is this call for a new social contract for data. And it has 3 elements. First is value. So using data to generate value from, as I mentioned, the sharing, the reuse, and the combining of data, which gives better insights and creates more opportunities for innovation. Then there's equity. So ensuring that no one is left behind, first and foremost, but also the opportunities for discrimination and to use data for inequality, or for not using data for equality, are addressed. So this means ensuring that all subgroups of the population are included in data sets, whether it's surveys or administrative data. Then there's trust. And this is an emerging issue for many reasons, including online misinformation, is that personal data and the data infrastructure needs to be protected and needs to be of the highest integrity to avoid
misuse, discrimination, and cyber crimes. And many countries now, including Thailand, are introducing personal data protection laws, for example, and establishing personal data protection authorities to provide governance, particularly with some autonomy over the use of personal data in particular. So these three elements form the basis of the social contract that I mentioned. Now, another concept is an integrated national data system. What is this? It's an intentional whole of government, multi-stakeholder approach to data governance within a country. Because data is not just, as I presented earlier, produced by the government, it's also produced by individuals in the private sector. It's also used by all three of those stakeholder groups. So how do they come together to, as I said earlier, share, reuse, and combine data? So you'll see here, this is in the pink circle, is the data ecosystem, and the white dots are all the elements of data. So the data needs to be produced, it needs to be protected, it needs to be open, which is obviously the theme of today's session. It needs to be, the quality needs to be assured, and it needs to be used and reused. The creation and use of data comes from all these different entities that we mentioned earlier. It's broken down here a bit further. Academia, civil society, government entities, international organizations, and the private sector. It needs 4 pillars of support. First is institutions. So these are the government agencies, for example, that are involved in producing and developing the infrastructure. You need infrastructure policies, not just for data, but also issues like connectivity and in the financial sector, for example, those sectors where data is so important, including the health sector. Economic policies, particularly around maximizing the value of data, cross-border usage of data, for example, and laws and regulations, which we split into enablers, which are the laws and regulations that allow stakeholders to collect and use data and to create a mandate for that, and the safeguards, which protect against misuse, but also have mechanisms for accountability. Then there are 5 foundations. So, and this is what countries really need to invest in. Generating the demand for data, developing the human capital, particularly the ability of citizens and civil servants to understand and take advantage of the opportunities of data, investing in trust, so that includes law reforms, institutions, having funding in place to do the implementation, and incentives for not just the use of data and collection of data, but for the reuse, sharing, and combination of data to end the concept of silos and individual databases. There's a famous example from Estonia. Their XT, or it's been made available as open source software called X-Road, which is a data exchange layer that connects different databases in the government and private sectors in the country over the internet, but in a secure fashion. And this has unleashed a lot of opportunities for both the government and the private sector to deliver services that are more sophisticated, more proactive, and more innovative. Some of you may have seen, you just put in your ID number into a form, you authenticate yourself, and the various data is pulled from wherever it is needed when you're accessing a service. Another example is Singapore, where they have their digital identity known as SingPass and the data sharing platform known as MyInfo, where you can sign into websites and apps and give consent to sharing your data. So in this case, someone is opening a GrabPay wallet, they authenticate themselves with the national digital identity, and then they consent to sharing their data, and they can see what specific data attributes are being shared. And GrabPay can have trust that this is reliable data because it comes from the government, first and foremost. Second, it's consented. And third, it is designed in an interoperable fashion. So in order to carry out and build the data governance across those 4 pillars of infrastructure, law, regulations, economic policies,
and institutions, we've split the actions across national and international boundaries. So I mentioned infrastructure, universal broadband coverage, building domestic data infrastructure, including data centers, cloud computing, data exchange points, etc. At the global level, there's the technical standards and the regional collaboration. For Thailand, obviously, within the context of ASEAN and APEC, this is very relevant. The laws and regulations I mentioned, the safeguards and enablers there, but also there's a need for global cybersecurity conventions and the development of interoperability standards, whether it's technical or whatever that might be. Economic policies around antitrust, trade taxation, international tax treaties, and global trade agreements at the global level. And then the institutions are the the government agencies and other stakeholders, including civil society and academia, in boosting the role of international organizations, particularly in terms of developing standards and conventions and facilitating cross-border cooperation. So I would encourage you to access the full report. There's a lot of case studies in there and a lot of useful information that hopefully Thailand will benefit from. We're happy to take any questions, and of course, we look forward to carrying out and supporting the implementation of these frameworks that I've mentioned in Thailand in the near future. Thank you, and Sawadee Krap. Ms. Khanna is the Managing Director of Rockefeller Foundation Asia. As the Managing Director of Asia Region Office, she manages the Foundation's policy, advocacy, grant-making, and partnerships in Asia. She leads the Rockefeller Foundation's initiative to convene and catalyze strategic collaborations that advance development in Asia, as well as harness Asia's roles in enhancing the well-being of humanity in region and around the world. Today, she is going to present on the use of data for social development in Asia. Over to you, Dipali. Swadika, and I'm very thankful to the Ministry of Public Health, National Health Foundation, HITAP, WHO Thailand, and World Bank Thailand for bringing together such diverse members from the health community to talk about data to propel impact. I'm privileged to be at this platform and thrilled to virtually meet all of you to share some insights into the Rockefeller Foundation's approach in working with data. Next slide, please. So let me take a couple of minutes to talk about our work in Asia. Our work in Asia focuses on improving the well-being of people through interventions in energy and climate, health food systems, economic empowerment, and livelihoods. And we do this by putting science, innovation, and data for better use. With a legacy of over 100 years in Asia, we bring together partners, investments, solutions, ideas, and conversations that lead towards a just, equitable, and greener Asia. Next slide. We have a historic partnership with this beautiful country. The Rockefeller Foundation's partnership with Thailand traces its roots to the early 20th century when the foundation initiated Thailand's anti-hookworm campaign with the Thai government in 1917 and helped to establish the country's first Ministry of Health. As you can see from the timeline on the screens, in the 1990s, the foundation began to expand its science-driven vision in Thailand through investing in the new food production, primarily through its international program on rice biotechnology. Amongst the legacy grants given to the Mekong sub-region countries from 2001 to 2010, Thailand became a critical node in the Mekong Basin Disease Surveillance Network that does critical work in studying changing patterns of infectious disease in the region. Another focus area has been integrating urban climate change resilience practices in Thai cities, and recently the Rockefeller Foundation supported Chulalongkorn University's Urban Design and Development Center to develop an open data platform to systematically crowdsource public opinions and ideas in order to promote urban inclusion in Bangkok.
Next slide. So significance of data today. How can we improve something without measuring it? Imagine a doctor trying to treat a patient without critical data like temperature, blood pressure, etc. I'm sure everybody present here is familiar with the phrase, data is the new oil. It was proposed by Clive Humby and Michael Palmer's extension on the phrase. Like oil, data is valuable, but if unrefined, it cannot really be used. Oil must be changed into gas, plastics, chemicals, etc., to create a valuable entity that drives profitable activity. Similarly, data must be broken down and analyzed for it to have value. Because of the tech adoption and the acceleration, a data revolution is underway in all spheres and fields. The pandemic brought the need for health data and analytics to the forefront, where data from contact tracing apps and other tracking systems help shape and strengthen a multidimensional response. This set an example for a new paradigm for crafting effective health planning. Patterns emerging from healthcare data can be turned into actionable knowledge which generates value for patients and healthcare organizations. It's important to note that this new considerably appreciated value of user health data is matched by a greater priority, the need to preserve the privacy of individuals to whom it belongs. As a society, we must ensure a data stewardship approach which recognizes the deep value of data as a collective resource for individuals and communities whose use creates real practical benefits as well as risks. Next slide. What is data stewardship? During the pandemic, on one hand, the governments and other stakeholders realized the power of data, but on the other hand, it raises the basic question of data privacy, safety, and transparency. It is important to recognize the imbalance of knowledge and control over sensitive personal data in the digital ecosystem. This is where data stewardship comes into play. Where data governance is the policies, procedures, and rules that govern your data, data stewardship is the implementation of these policies, procedures, and rules. The implementation doesn't refer to only the tools, but also to people, processes, and technology. In its role as a trusted intermediary, data stewardship recognizes this imbalance and facilitates or holds consent and decision-making on behalf of users. Next slide. From defining user rights over data clearly to embedding regulatory sandboxes as a means of facilitating safe experimentation with health data, to enable a shift towards responsible data sharing in health, public institutions must play a pivotal role in building necessary frameworks. To engender trust in the ecosystem, these frameworks must enable healthcare companies to work with community and patient groups to inform practice. To make data shareable and usable, common standards are required. I'll now talk a little bit about the use of non-traditional data. Next slide, please. Another point that I want to mention is really around how do we use non-traditional data to get actionable and different insights. Since data is collected by almost everybody, I need us to think of all the possibilities when we combine these different data sets. There's great potential to harness the value of non-traditional sources from the private sector, which can help fuel a more nimble, agile, and inclusive brand of governance. Private companies collect data to derive actionable insights and inform business strategies. The ability and pace at which this data is harnessed with the aid of data science, analytics, and artificial intelligence tools has allowed data-savvy businesses to successfully navigate through several forms of crisis, including COVID-19 pandemic. Can we harness the power of data routinely collected by companies for public good? Can we bridge the data gap to give governments access to data insights and tools that can inform national and local response and recovery strategies? The answer is yes, we can, and we will discuss this in the next slides. Next slide. So now transition into data technology and innovation.
Next slide. The Rockefeller Foundation is pioneering the work with data-seeking solutions to the world's greatest inequities at the frontiers of science, technology, data, and innovation. The foundation is leveraging potential of data and rapidly developing technologies for transformative solutions in the aid of human welfare by first working with key partners in the government to build foundational systems for catalyzing an open data ecosystem. Second, engaging the next generation of governance to facilitate efficient and smart use of data for better service delivery. Third, explore novel approaches in the development and deployment of artificial intelligence solutions responsibly. Next slide, please. I'll talk about disease surveillance and our experience. The foundation supported the Mekong Basin Disease Surveillance Foundation, or MBDS, with the project on an event-based disease surveillance mobile application. This application provides health workers with real-time reports and useful analytics so that they can detect, monitor, and respond to disease outbreaks in Thailand and neighboring countries. Building on good bilateral agreements among governments of the 6 countries and led by Lao PDR, which shares borders with all other MBDS countries, during phase 2 of its development, MBDS created several multi-sectoral border response teams comprised of health, customs, immigration, and border officials. Through the cross-border sharing of human resources and expertise, the teams participated in a number of joint outbreak investigations. These included a joint dengue fever investigation between the Lao and Thai provincial sites, enabling officials to effectively address the cross-border outbreak, a joint typhoid investigation between the Lao and Vietnam provincial sites, and a joint avian influenza investigation of cases in humans triggered by the discovery of an infected Lao citizen in Thailand. Also during phase 2, MBDS partnered with Mahidol University to train border health officials in geographic information system, different analytic techniques, and in the social, political, and economic aspects of border health. This training enhanced skills in research, outbreak investigation, and communications, and established friendship and trust among officers from adjacent cross-border provinces. Let me now go on to predicting and preventing pandemics. Next slide. How can we stop disease from becoming pandemics? We will have to rely on data, but we all know that data from different sectors, governments is not easily available and shared. The foundation is working alongside a coalition of organizations to build a pandemic prevention institute that will use data insights to help the world contain any potential pandemic threat within 100 days of an outbreak. The foundation aims to invest $500 million in this effort and has already announced grants totaling more than $20 million in non-financial collaborations aimed at expanding capacity for the sequencing of pathogen genomes in sub-Saharan Africa, India, and the United States. This work focuses on analyzing variants of concern and interest, tracking how quickly we can identify new variants, and aligning these data with what we know about vaccination progress. We also gave a $1.2 million grant to Mahidol University in 2021 to strengthen the scientific workforce towards more timely, representative, and reliable genome surveillance in Southeast Asia in order to provide actionable data that will allow health officials to control COVID-19. Let me now turn to how do we catalyze AI innovation through improved access data. Next slide. The challenge with public data is that it is often inconsistent, sometimes outdated, lacks granularity, is incomplete, as well as may lack integration and convergence. Private data suffers from lack of valuation frameworks to standardize sharing, and current information is asymmetric. Model sharing is limited, and there's no incentive to do so. In India, in partnership with the Ministry of Electronics and Information Technology, we're implementing a program that will take India from a data-rich to a data-intelligent destination. The program will oversee the transformation of dynamic data repositories that can catalyze AI in innovation. The ambition is that by creating a unified digital data exchange and marketplace to serve as a single point of access to public data repositories of diverse stakeholders,
for data-based innovation and research, India will be able to streamline data and model sharing pathways for accelerated innovation on priority AI use cases by 2026. The plan is to set up an AI innovation sandbox to push inclusive and ethical development of AI applications for social good. We know that relevant high-value data sets, regulatory clarity, and an innovation-enabling ecosystem as the three main levers for driving AI innovation. This AI innovation sandbox will provide these offerings for curated use cases to select startups in a controlled environment. I'll now turn to the next slide, which talks about improving data policy and governance. When you look at the education and health sectors in a country like India, some of the current challenges in data sharing are lack of clarity on regulations pertaining to data sharing, access and use among CDOs, data contributors and users. Government data sharing is non-mandatory and involves ambiguous processes for positive and negative lists. There's lack of clarity regarding liability of data contributors, platform administrators, and data users. There's absence of SOPs to guide CDOs on balancing comprehensiveness of data sets while safeguarding privacy and security interests. There's absence of monetization, licensing frameworks, and other incentive structures for encouraging private and public sector participation. Also, there's a lack of enforceable guidelines on quality management standards and prescribed standards for formatting, structuring, and sharing data. Again, in the partnership that we have with the Ministry of Electronics and Information Technology, we're helping with the accelerated adoption of sectoral stacks like health, ABDM, education, and DAR. So we are integrating feedback, revisions, and formulations of a guiding framework for the platform, rules, governance framework, and role of community in open digital ecosystems to lay out a roadmap for health and education stacks. Next slide. We're also leveraging non-traditional data to address the gaps in the traditional sources of data to give governments access to data, insights, and tools that can inform national and local response and recovery strategies. With UNDP in early 2021, the Pinting Lab conducted a study which explored how household spending on consumer packaged goods can be used to assess the socioeconomic impact of COVID-19, as well as identify heterogeneities in the pace of recovery across households in the Philippines. Now the Philippines National Economic Development Agency is in the process of incorporating this data for their GDP forecasting as additional input to the predictive models for consumption. Thank you really for making the time on a Saturday morning to be with us. And I hope you will follow our journey and exploration in the data world by tuning into our channels. And here are the links. Thank you so much. Thank you so much, Ms. Dipali. It's great to understand the different roles from different stakeholders in the Open Data Initiative. And before we start with the next presentation by Robert, I'd like to encourage every one of you to share your questions, concerns, or even reflections from your perspectives towards the presentation. So all the questions and reflections are most welcome. You can just type in English and Thai, and we will help translate and ask during the panel discussion. So our next speaker is Robert Palacios. He is the lead specialist for pensions and social insurance and the member of Identification for Development, or ID4D, and the Government to Pension Payment Cross-Sectoral Initiatives, or G2PX. During the last decade, he has focused on implementation issues, including digital identification and payments. He is currently working in a number of East Asian countries in the context of social protection and response to the COVID-19 pandemic. So today's presentation will be focusing on the role of data in the international COVID-19 cash transfer response. So the floor is yours, Robert. Swadika. It's a great pleasure to be here. I'm going to be presenting some information based on a report that has not yet been published, but will be coming out very soon. And it's about the role of data in what has been an incredible thing to see in terms of cash transfer responses around the world.
So we looked at over 85 countries and found that these countries that had announced that they were going to give cash transfers to people to cushion the impact of the COVID-19 pandemic, there was a lot of variation in how many people they were actually able to cover. So if you look at the first chart, you see that some countries had very little coverage and some countries were able to cover practically the entire population. And if we look at this on a regional basis, we see that East Asia is actually, along with Latin America, among the highest coverage regions in the world, with more than 60% of the population living in a household that received a cash transfer. And that was certainly true for Thailand as well. Now, we would expect that there would be some relationship between the severity of the crisis and how big this cash transfer response would be. And we do see that some of the variation is explained by the drop in real GDP as one indicator, but it explains only about a quarter of the variation across countries. So it is the case that countries that suffered greater declines in their GDP did tend to cover more people with cash transfers. However, it only explains very, very partly the variation across countries. And what we think is that the reason that what explains it is more to do with implementation capacity. And that's where we'll get into the data. So if we think about how governments needed to respond to the COVID crisis, there were three groups, population groups to deal with. First, at the bottom there, were people who were already receiving some kind of social assistance. So these people were already in a database, they were already receiving transfers on a regular basis. So what happened in most countries, of these 85 countries, is that they simply increased the level of benefits temporarily for these people. And that was relatively straightforward. At the top of the pyramid, you have formal sector workers who are in social insurance schemes, like the SSO here in Thailand. And in those cases, there were wage subsidies. They extended unemployment insurance. They waived contribution requirements and so on. And again, this was fairly straightforward because everybody was in a database. The tough group, the difficult group, and the one that was the key to expanding coverage was this middle group, the non-poor informal sector. And in many countries, including Thailand, it is the largest part of the population. And so how to find those individuals and determine their eligibility and then to pay them quickly was a major challenge that some countries could manage and some countries could not. And the way they were able to do this was using often very creative ways of using data. So in some countries, they had social registries, which was essentially a database where you had households who were scored from poorest to richest. And some of those people were receiving benefits before the pandemic, but then they expanded the coverage within that pool of people to many more. For example, in Indonesia, they went from 10 million households to 20 million households. And that was based on a pre-existing database that had scored these households. Other interesting cases were the electricity consumption in a couple of countries. They decided that below a certain level of electricity consumption, these households probably were vulnerable to the impact of the pandemic. So they made transfers to them. In Togo, they happened to have in the voter registry a category for occupation. And they basically paid people who were in certain occupations that were hurt by the pandemic transfers, and so on. So we can see that different ways of using databases were employed in order to find this non-poor informal sector and to make transfers to them. But it was very ad hoc, and we'll come back to that. So we did some regression analysis, and we found that indeed, taking into account the economic decline, as I mentioned, the major factor that predicted whether you had higher coverage was whether you had existing databases that you could use for this coverage. And these are administrative databases. And you could even have a bigger impact if you were able to cross-check databases. So if you had a good digital ID
and that identifier was in various databases. We were able to cross-check, for example, is this person who is applying in the Social Security program, so he would not be eligible? Or is this person who claims to be a farmer actually a farmer? And I can check that database, and I can cross-check the databases to see if somebody's in trying to get two benefits, and so on. So we found that there was a statistically robust impact on the countries able to expand coverage in 2020 to a large group of people. And it's a very large effect, in fact. Now, these are two examples that we found to be particularly interesting, Thailand and Brazil, in terms of the ability to leverage the ID, the databases, and online application process. Both of these countries had, both Thailand and Brazil had very large programs covering more than 2/3 of the households in the country. And this was done digitally, both in terms of the registration process, which many of you are very familiar with in Thailand, and also with the payments process, which was to a very large extent a digital process with bank accounts that were linked to ID numbers. So these we consider quite good examples of what could be done in a very rushed environment. However, as many of you may know, this was not without problems. In Thailand, our survey data suggests that about 28% of those who tried to do the online application actually encountered some kind of problem. Now, that doesn't mean they didn't ultimately receive the benefit, but they had all of these problems that are listed here. Many delays, in some cases with technology issues. The bar chart there shows the people by income level, and it shows that those who had some problem were lower income people than those that didn't. And those who had problems with the technology were also those who didn't. We've also done some separate focus group discussions with beneficiaries of these programs. And we found that indeed, a lot of people had problems with the technology, with the application process. Older people needed to get help from younger people. People that were not digitally savvy had to request help from others. And so this was not a completely smooth process, and the same was the case in Brazil and other countries that did well, but still had problems. And what this tells us, I think, is that having systems before the crisis set up, and these are two countries that did that before the pandemic, is a very advantageous position to be in when a crisis strikes. So in Turkey, for example, you have what's called the integrated social assistance system, where you pull from 28 different databases, and this helps you to determine the eligibility of an applicant who puts his ID number online and applies, and then everything is pre-populated. So these systems, and Chile has a similar system. These systems also allow you to see which household is getting what benefit from what program. So there may be dozens of programs, and not just social programs, but it can pull in health information and so on, health insurance coverage, et cetera. So if you're able to use this kind of federated system of databases, you're able to know who is receiving what benefit and where the gaps might be. And this, of course, crucially relies on having a good digital ID underneath this, and having these data sharing arrangements that are already set up ahead of time. Data standardization, data sharing arrangements, protocols, and of course, privacy by design, and the need to make sure that the data protection rules are in place. So I think in conclusion, we've seen in the COVID-19 crisis that there is a real need to harness these digital assets, namely digital identification, interoperable administrative databases, and so on. And that those robust registries were the key to being able to find these people quickly, determine their eligibility, and make payments to them. And this would be the case in normal times as well, that we would prefer to not have to go out and collect that data manually every so often, but rather pull in real time from all of the administrative databases that a middle income country tends to have.
and improve the interoperability between those databases. We think that mobile technology is going to, as it becomes more ubiquitous, is going to increasingly be part of the social protection toolkit and be used for both registration and for payments as mobile money in particular expands. And finally, I think it shows the value of investing in this type of government interoperability. And I think there are a number of countries I can tell you about during the discussion that are actually moving quickly on doing this in order to avoid being in the same position they were in 2020. So with that, thank you very much, and look forward to having some conversation about this. Indeed, I also agree that databases can be leveraged in many ways, and they can help in providing real-time solutions. Moving on to our next speaker, Dr. Clyde Tan. Professor Clyde Tan is a public health physician and a specialist with more than 16 years of clinical and leadership experience in healthcare sector, and had worked in WHO, World Health Organization Singapore, Ministry of Health, and Singapore Armed Forces. His work experience includes senior managerial roles, business development role, education and evaluation, and policy and planning roles. In addition, he holds adjunct position in National University of Singapore's Saucy School of Public Health. Today, he is going to present on frameworks for open data policy in health. Dr. Clyde, the floor is yours. Thank you very much to the event organizers and to Dimple and Wawa for the kind introduction and the invitation to be here. So good morning and sawadee to everyone here on this beautiful Saturday morning. I'm Dr. Clyde Tan, Assistant Professor with the Saucy School of Public Health in Singapore, and holding the role of the Director Integrated Care in Singapore's NHG, Singapore's National Healthcare Group. So today my sharing is actually based on a series of roundtable discussions we held late last year on the topic of responsible sharing of health and healthcare data, jointly organized by the Precision Public Health Asia Society and the National University of Singapore's Saucy School of Public Health. The Precision Public Health Asia Society was just established in 2021 to advance the agenda in matters related to precision public health. So we started off strongly with a conference in 2021, and here you can see Margaret joining us. So the conference had more than 2,000 attendees. Currently, we're still growing and looking for interested stakeholders to join us as we start to plan for our 2023 biannual regional conference. So over a period of 2 months, we spoke with more than 30 experts from more than 10 countries over 6 roundtable sessions. Similar to Robert's situation, our report is still being finalized and will be available sometime in April or May for download on our website. During the roundtable sessions, the experts spoke with great passion and knowledge on this topic of data sharing for health and healthcare data, and generously shared their ideas on how to build towards a more progressive future, towards a more open data. They also see that the healthcare sector in many parts of the world are facing common challenges of an aging population, increased healthcare needs, and rising healthcare expenditures. So the experts have shared the many positive developments that are happening, and the last decade we've seen the rise and growing prevalence of digital health, and recognition that the governments, ministries of health, and international organizations like the World Bank and WHO, and to borrow the words from Dr. Joss, the WHO representative to Thailand, digital health is here to stay, and it will grow increasingly prevalent and relevant with time. So in 2018, at the World Health Assembly, member states have voted to adopt the resolution. Member states have voted to adopt the resolution on digital health, and in 2021, WHO also published a global strategy on digital health. Similarly, the World Bank also published this digital health assessment toolkit in November 2021.
So as healthcare gets increasingly digital, right? Let's think like telemedicine, remote monitoring devices, healthcare services delivered through your mobile phones. We are seeing increased access to healthcare service, which is a very good thing. Healthcare services that's delivered through mobile phones are seen as having high potential to improve people's access to healthcare. And here the graph on the top right-hand corner shows the high mobile phone penetration in countries in our region, even in rural areas where access to hospitals or clinics may be limited by geography. One can still access a doctor through mobile phones, through telemedicine, and also get medications refilled through online prescription and online pharmacies that do delivery. So what are the opportunities and insights and value that we can realize together if we pool our health and healthcare data? So digital services like this generates an enormous amount of healthcare data. Ms. Dipali had earlier shared that data is the new oil. So how can we harness the value of this new oil? So we start off by looking at who are the stakeholders in the systems when we want to talk about building a more open culture and system for this sharing. So the pooling of data can help us glean better insights into our society's health needs, improve health equity, and overall improve the health of our population. On the flip side, if we make decisions based on limited or partial information, it can be risky. It can lead to poorly informed decisions and also poor allocative efficiency at the systems level. At the patient level, it may translate into repeated tests ordered just because the test results from one site is not available to providers in another site. To help us build a more open culture, we need to think about our stakeholders. So at the individual and community level, it's often assumed that people are naturally reluctant to share their data for secondary users, but our experts have actually shared that the assumption appears to stem from the lack of engagement with members of the public. And we found that people are more willing to share their data if the data shared is anonymized and it benefits them in some ways, or if it benefits the greater good. For example, when it is used for public health research purposes. For companies and healthcare providers, the sharing of across providers and across settings can allow healthcare providers to provide better continuity of care for patients that are treated at more than one site. Shared health and healthcare data also enables companies and regulators to conduct more rapid and efficient health technology assessments to determine which medical devices, medications, treatment modalities are most suitable and efficacious for the community. And it can also help research companies be more efficient with data collection and shorten the time needed for their research to generate insights and produce outcomes. Our governments and payers that have good health data sharing systems also find it easier to improve the quality and cost efficiency of healthcare services. During this pandemic, we see that the good quality and timely shared data allows governments to make more well-informed decisions on how to react to the pandemic. And when governments have access to data shared by healthcare providers, it also allows them to ascertain the levels of utilization and the consumption of healthcare services by the public. On the equity front, they would then be able to use this information to identify segments of the population that may have underutilized healthcare services. This could be the economically or geographically vulnerable groups that may have not been able to access healthcare services easily. So what are some of the key enablers? We found out through the roundtables that for data sharing to be done in a safe and responsible manner, often if you don't do anything, there's often no mandate to push this. And if left alone, the healthcare sector will likely just remain at the current status quo, which will lead to huge opportunity costs. So to progress this, we have identified a few key enablers. One of it is having a national or state level digital health agency
So in Australia, we have the Australian Digital Health Agency. In Singapore, there's the Integrated Health Information Systems under the Ministry of Health Holdings. And in Thailand, we have the Center for Information Technology and Communications under the Ministry of Health. So with this strong mandate given to these agencies to advance digital health, they are then well placed to convene stakeholders and put in place long-term strategic plans, such as Thailand's 10-year e-health strategy. The next one is about establishing some form of legislation for data sharing and data protection. With this, I think with these legislations, they are able to provide a legal framework for data sharing and data protection. We are seeing good progress in the region. Just to share, Thailand, Singapore, Malaysia, they all have in place their Personal Data Protection Acts. And this has been very helpful to provide some form of structure and guidance to the healthcare sector when it comes to data sharing arrangements. But it is also too general. So what the healthcare sector really needs is a sector-specific data sharing framework. And this is where we come to talk about the convening stakeholders to co-create such a framework. The creation of a data sharing framework for the healthcare sector should be a joint effort involving multiple stakeholders so that it is mutually agreed on, standardized, and harmonized. The creation of a data sharing framework should also be a joint effort, and there must be some collaborating dialogue and engagement. But to do that, we need a convener, right? So we need a convener with political will, with convening power, and somebody who is able to establish trust amongst the stakeholders. So ideally, it has to be led by a regulator, but also having it strongly led by a regulator is not enough. We also need to emphasize that the trusted and responsible data sharing is a joint responsibility between all parties in the ecosystem. So everyone needs to play a part, and we cannot rely on just government alone to make it happen. And the next point that was brought up at the roundtable sharing was about data classification and tiering. So to enable stakeholders to share health and healthcare data responsibly and safely, there must be an agreed way to classify and tier the data into categories for the purpose of data sharing. We know that there are many sources and many generators of data, such as data collected from health sensors, medical images, laboratory tests, electronic health records, patient registries, clinical and pharmaceutical claims, genomic registries, clinical trials. So we must have a common lingo for the stakeholders to be able to communicate, for them to be able to classify data into these common categories. We find that where there is no standardized taxonomy of categories, it is very difficult to talk about data sharing at a meaningful scale. Then within each category, we think that there'll be different sensitivity tiers for certain data fields. And this sensitivity tiering would then affect the optimal data sharing strategy for those data fields and affect whether it can be shared more openly or in a more restricted and controlled manner. And when stakeholders come together to establish this classification and sensitivity tiering framework, we know that we always start off with good intentions, but often many rules and safeguards get layered on. And over time, this data sharing warehouse or framework that we built kind of is at risk of becoming a data vault as we add more and more rules and the steps to the process gets more cumbersome. So the reminder to ourselves is to try to keep it simple and try to make the system user-centric. So how do we then share data? So this brings me to my next point, which is that we all kind of are familiar with the concept of a data warehouse, but we want to be able to progress towards a stronger system of data lakes, connected data lakes, and a common data fabric. We can think of making progress in each of the building blocks, such as improving the data infrastructure, the digital infrastructure,
putting in place regulations, rules, and processes, creating common understanding to better understand the roles and level of access for each of the stakeholder groups and each of the users. But this can all get a bit overwhelming. So the advice from our experts was to start small, focus on building trust and confidence, and also start with the natural partners that you are already working with. And this brings me to my last point, and a very important point, which is about trust, a topic which our experts spend quite a lot of time discussing at the roundtable sessions. Meaningful data sharing can only take place in a trusted environment where there are clear measures to safeguard the confidentiality, integrity, and availability of this information. So the key components of trust start off with transparency, right? Transparency of both the processes and the rules on how the data is shared, used, managed, and protected. So trusted data sharing also has to build off a common understanding that there's consent given for the secondary users of these data sets. And consent means awareness and acknowledgement by the data generators that the shared data can be used for a wider range of purposes other than just the personal healthcare services. So this touches on the concept of data stewardship that Deepali mentioned earlier. So the process of then obtaining this consent should allow individuals to exercise a range of control over what they're comfortable to share. And they can decide what they want to share and what they are not comfortable to share. In each trusted environment and data sharing ecosystem, there must also be a data regulator and a governing authority that is responsible for maintaining the integrity of the data and managing its authorized use. And the work of this authority also involves having clear communications with members of the public and stakeholders to give them regular updates on the data sharing ecosystem. And I think the importance of timely communications is extremely important when it comes to negative events such as data leaks or cybersecurity incidents. So one of our experts shared, how you manage your data security breach says a lot about whether you're going to earn that trust or lose that trust. And my last point is that we must always remember that the governing authority and stakeholders must commit to build a trusted environment that prioritizes the public interest. And this is a key component of building trust with the general public. Yeah. So this is the end of my presentation. Thank you very much, and looking forward to the questions later. Thank you. Thank you so much, Clive. I think your presentations really interest us in terms of how do we have the incentives or provide incentives for different stakeholders in the society to join forces in the open data. And one of the important points, it seems to me, that how to build trust and the governance system in the national level could be challenging. I think we can dig deeper into this issue during the panel discussion. So next, I think we can move on to the presentation by Dr. Monsak. So let me introduce you to Dr. Monsak Sojarantham. He is the current Vice President of Data Innovative and Governance, and also Acting Vice President of Information Technology System from the Digital Government Development Agency, or DGA, Thailand. His presentation will focus on the development of the open data achievement by this organization compared from the year 2020 and the year 2021. So our IT team will help share the video recording. So let's get started.สวัสดีครับผมมนศักดิ์โซ่เจริญธรรมนะครับก็เป็นผู้แทนจาก DGA นะครับในวันนี้จะมาบรรยายหรือว่าแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลนะครับเรื่องของการขับเคลื่อน Open Data ข
ของประเทศไทยนะครับโดย DGA หรือว่าสพรนะครับ Digital Government Development Agency นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่รับเชิญมาในงานวันนี้นะครับเรื่องของข้อมูลเปิดเรื่องของข้อมูลสุขภาพนะครับในวันนี้เองเนี่ยทาง DGA ก็ได้จัดอีกงานหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คืออยู่ที่โรงแรมพูแมนนะครับแล้วเราก็ถ่ายทอดสดออนไลน์เหมือนกันนะครับถ่ายทอดสดออนไลน์เหมือนกันนะครับวันที่5 มีนาวันเสาร์เนี่ยนะครับช่วงนี้เลยเวลาช่วงเช้าจนถึงช่วง4 โมงเย็นนะครับก็เราจะมีการแถลงผลงาน Open Data นะครับที่เป็นชุดข้อมูลเปิดชุดใหม่ที่เราได้ทำงานร่วมกับคปภ.นะครับหรือซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับหรือเรียกว่า regulator นะครับ regulator ของทางด้านประกันภัยนะครับประกันวินาศภัยประกันชีวิตนะครับเป็น regulator เรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับที่เอามาเปิดเป็น Open Data นะครับก็จะมีข้อมูลรายกรมธรรม์นะครับรายกรมธรรม์โดยผ่านการ anonymization เรียบร้อยนะครับก็คือนำเอาข้อมูล privacy ข้อมูลที่ระบุตัวบุคคลออกไปนะครับทำให้ไม่ละเมิด privacy นะครับแล้วก็ยังคงเป็น Open Data ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์นำไปวิเคราะห์ได้นะครับทีนี้นะฮะอันนี้เป็นงานวันนี้ที่เรากำลังจัดคู่ขนานกับงานของท่านที่ท่านฟังอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้ขอกลับมาสำหรับงานนี้นะครับผมก็ได้เตรียมสไลด์นะครับที่จะอธิบายนะครับบอกเล่าเรื่องของกิจกรรม Open Data หรือว่าข้อมูลเปิดของประเทศไทยที่ทางDGA นะครับหรือว่าสพรได้ดำเนินการนะครับท่านจะเห็นว่าเรามีคำว่า DIGI นะครับ DIGI นะครับสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูลซึ่งเป็นสถาบันที่ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของนวัตกรรมข้อมูลแล้วก็ธรรมาภิบาลหรือว่า Data Governance นะครับ Data Governance ของประเทศไทยอยู่ภายใต้ DGA นะครับอยู่ภายใต้ DGA เป็นสถาบันหนึ่งนะครับที่อยู่ภายใต้ DGA ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็กิจกรรมหนึ่งในนั้นคือเรื่องของ Open Data นะครับเรื่องของซึ่งเรามีเรื่องเรียกว่าโปรแกรม Open Data Promotion Program นะครับ Open Data Promotion Program วันนี้จะเป็นในสไลด์นี้นะครับจะอธิบายเล่าถึงผลงานนะครับเทียบปี63และปี64 2ปีนะครับ63และ64 2ปีเทียบกันว่าผลงานมี improvement นะครับมีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นดีขึ้นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราพบกันนะครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับนะครับปี63นะฮะปี64นะครับผู้ใช้งานสะสมคนซ้ายนะฮะ2 ล้านคนนะฮะมากกว่า2 ล้านคนที่เป็นผู้ใช้งานจำนวน user ที่เข้ามา.th นะครับ data.go.th ของเรานะครับ2 ล้าน accumulate หรือสะสมนะครับเพิ่มขึ้น28และปี4นะครับปี63ก็ประมาณ 930,000 คนปี64 1.19 ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้น 28%ถ้าเทียบในแง่ของจำนวนครั้งนะครับการใช้บริการนะครับก็คือ 7.38 ล้านนะครับ 7.387 ล้านครั้งนะครับหรือเพิ่มขึ้น 41% เทียบ2ปีนะครับเป็นกราฟสีม่วงตรงนี้นะครับเส้นสีม่วงก็คือปี63นะครับและปี64สีแดงนะครับปี63เนี่ยจะมียอดผู้ใช้เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงเมษายนนะครับเพราะเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักในปีที่แล้วนะครับมีผู้สนใจเข้าดึงข้อมูลโควิดเป็นจำนวนมหาศาลนะครับถึงหลายแสนคนเห็นไหมครับในเดือนเมษายนเนี่ยเกือบ 400,000 คน 400,000 ครั้งนะครับโทษครับเกือบ 400,000 ครั้งเพราะคนหนึ่งอาจจะดึงหลายครั้งก็ได้นะครับเกือบ 400,000 ครั้งแล้วก็ลดลงมานะครับณตอนนี้ถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับปี64สีแดงเห็นไหมครับ stable นะครับกราฟ stable มีจำนวนระยะเวลาการใช้งานเฉลี่ย 2.8 นาทีหรือเพิ่มขึ้น 30% เทียบจากปี63นะครับก็คือระยะเวลาที่ user เข้ามาและใช้เนี่ยโดยเฉลี่ย2 นาทีนะครับก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างแต่เฉลี่ยคือ2 นาทีซึ่งเวลานี้เพิ่มขึ้นจากเดิมเพิ่มขึ้นจากปี63นะครับ 30% นะครับแล้วก็เป็น organic search นะครับเป็น referral นะครับ organic search หมายความว่าไป search ใน search engine นะครับแล้วก็เข้ามาถึง data GOTH ไป search ใน search engine ที่มีเช่น Google นะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็เจอ data GOTH แล้วคลิกเข้ามานะครับ 72% นะครับ referral ก็คือนะครับสีม่วงนะครับตรงนี้นะครับสีม่วง referral คือหมายความว่ามีลิงก์ของเราแปะอยู่ที่เว็บอื่นแล้วคนคลิกเข้ามาจากเว็บอื่นนะครับส่วนมาทางโซเชียลหรือเข้ามาโดยตรงก็คือพิมพ์ data GOTH แล้วเข้ามาเลย
นะครับก็อีกประมาณ 8% นะครับนี่คือรูปแบบนะครับการเข้ามาใช้บริการของเรานะครับระยะเวลาโดยเฉลี่ยแบ่งตามสีนะครับจะเห็นว่าถ้าเป็น Organic Search เนี่ยจะใช้งานอยู่ที่เฉลี่ย2 นาทีแต่ถ้าเข้ามาลักษณะอื่นในรูปแบบอื่นนะครับซึ่งเข้ามาส่วนน้อยแต่ใช้เวลาเยอะนะคือ4 นาทีนะครับ Referral นะฮะ Referral สีม่วงใช้เวลาเฉลี่ย 1.3 นาทีในการเข้ามาอยู่กับเว็บเรานะครับเข้ามาอยู่กับเว็บเราสีน้ำเงินนะครับอื่นๆ 2.5 นะครับ 2.59 นาทีนะครับนะครับสีชมพูนะฮะเข้าอย่างโซเชียลใช้เวลาเยอะสุดคือ4นะครับถ้าใครเข้ามาเข้ามามีลิงก์กดเข้ามาเขาจะอยู่กับเรานานที่สุดนะครับนี่คือสถิติที่เรา track พฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับ track พฤติกรรมผู้ใช้งานในแง่ countries around the world นะครับก็คือประเทศทั่วโลกมีมากกว่า100นะฮะ100ประเทศทั่วโลกนะครับและแน่นอนประเทศไทยสูงที่สุดนะครับสูงที่สุด 95% อันดับ2คือสหรัฐอเมริกานะครับที่เข้ามา access data GOTH ของเรานะครับสิงคโปร์เป็นอันดับ3นะครับแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับแต่สังเกตไอร์แลนด์เนี่ยเป็นอันดับ4นะครับเพิ่มขึ้นคิดเป็น 0.31% ของทั้งหมดแต่มีการเพิ่มขึ้นถึง 24,000% นะครับเทียบ2ปีนะ63และ64นะครับหรือว่า2020 and 21นะครับ compare between 2 years นะครับ ก็คือ 24,000% นะครับสวีเดนนะครับ 1,500% 1,500% นะครับก็คือมี2ประเทศนี้ที่มีความโดดเด่นอย่างมากที่เข้ามาใช้บริการน่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างในแง่ของจำนวนชุดข้อมูลนะครับจำนวนชุดข้อมูลเรามีสะสมนะครับถึงสิ้นธันวานะครับธันวาปี64ที่ผ่านมานะครับ 3,900 ชุดแต่ถ้านับถึงณวันนี้นะครับณวันนี้จะมี 5,000 กว่าชุดแล้วนะครับเพราะเราไปดึงเพิ่มเติมมาด้วยระบบอัตโนมัติอีกนะครับมากกว่า 5,000 ชุดนะครับเพิ่มขึ้น 100% นะครับเราเทียบระหว่างปี 63-64 นะครับในแง่ของจำนวนชุดข้อมูลนะครับในแง่จำนวนหน่วยงานสะสม 318 หน่วยงานนะครับเพิ่มขึ้น 100% นะฮะ 101% นะเทียบ2ปีคือ63และ64ส่วนภูมิภาคนะฮะ regional and ท้องถิ่นนะเป็นที่เป็นหน่วยงานที่อยู่ในภูมิภาคนะครับจังหวัดต่างๆนะครับ provincial นะครับหรือว่าเทศบาลนะครับเทศบาลต่างๆนะครับ 41% แล้วก็จากส่วนกลาง 59% นะครับนี่เราแบ่งนะครับเป็นหน่วยงานที่เอาข้อมูลมา open ที่ data GOTH นะครับนี่คือหน่วยงานนิยาม definition นะครับของคำว่าหน่วยงานนะครับ top 5 popular dataset popular open dataset top 5 นะครับก็คืออันดับที่1โควิดนะครับอันดับที่1โควิดนะครับราย daily นะครับประจำวันนะครับปี63นะครับ1 ล้านปี64 608,000คือลดลงมาพอสมควรนะครับลดลงมา 38% ก็คือมีความสนใจเรื่องข้อมูลเนี่ยโควิดลดลงนะครับผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชนะครับเครื่องราชก็เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นถึง 4,000% นะเทียบระหว่าง2ปีนะครับเทียบระหว่าง64-63นะครับรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับรายได้เฉลี่ยอันดับ3นะครับซึ่งลดลง 19% นะครับลดลง 19% นะฮะอันดับ4คือข้อมูลโรงเรียนในสังกัดของสพทนะครับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานของกทม ในส่วนกทมนะครับเพิ่มขึ้น 1,500% นะมีกทมข้อมูลมาโอเพนที่เรานะครับเรื่องของข้อมูลโรงเรียนนะครับที่อยู่ในสังกัดนี้นะครับของสพทนะครับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับปี64เพิ่มขึ้น 1,500% เทียบกับปีที่แล้วนะครับข้อมูลนี้น่าสนใจมากนะครับข้อ5รายได้ต่อหัวประชากรเพิ่ม 300% นะครับ64เทียบ63นะครับอันนี้บอกอะไรเรานะฮะมันฮินอะไรนะครับก็คือว่านะครับถ้าผมจะขับเคลื่อน Open Data ต่อไปนะครับอันที่1โควิดถามว่าจำเป็นต้องโฟกัสอย่างยิ่งยวดหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่น่าจำเป็นแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของฤดูกาลนะครับเรื่องของฤดูกาลเมื่อโควิดความหนักหน่วงมันลดลงเนี่ยความสนใจก็ลดลงนะครับรายชื่อผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชตรงนี้อันที่2ก็เป็นเรกูล่านะครับเป็นข้อมูลปกติที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องผลักดันเพิ่มเติมนะครับส่วนอันดับ3 4 5นี่สินะครับน่าสนใจนะครับคือเป็นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับข้อ3และข้อ5นะครับเป็นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าประชาชนนะครับผู้ใช้สนใจข้อมูลเศรษฐกิจเยอะควรต้องมีการผลักดันเพิ่มเติมชุดข้อมูลเหล่านี้เข้ามานะครับที่เกี่ยวกับ economy หรือเศรษฐกิจ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการศึกษาก็น่าสนใจนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ4นะครับแปลว่าอยู่ในความสนใจของคนนะครับก็น่าจะมีการขับเคลื่อนนี่คือ data driven ขับเคลื่อน open data ด้วย data driven นะครับ เรามีการโปรโมชั่นด้วยนะครับ open data promotion ใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับผ่านทาง marketing โซเชียลมีเดียนะครับผ่าน Facebook นะครับ Facebook Page นะครับมีคนเข้าถึงในช่วงปี6 เดือนเนี่ยนะฮะโทษทีขอ6 เดือนหลังของปีที่แล้วนะฮะ6 เดือนหลังของปีที่แล้วนะครับนี่คือตัวเลขนะครับก็คือ 1.789 ล้านนะฮะล้านกว่าคนนะ1,700,000 กว่าคนนะครับที่เข้าถึง Facebook Page นี่สร้างความตระหนักในระดับ กว้างนะครับกับประชาชนนะครับ participation นะครับ 22,000 นะครับสำหรับคนที่มาเข้าร่วมกับโพสต์ต่างๆที่เราปล่อยออกไปมีคนเข้าถึง 1.7 ล้านแล้วก็มีคนที่เข้ามามี participation เนี่ย 22,000 นะครับ นี่เป็นกราฟทางขวามือก็จำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับสิงหาที่เพิ่งเปิดตัวทำงานไปนะครับเรื่องของ Digital Content ทำเรื่อง Open Data Promotion นะครับแล้วก็ถึงธันวาขึ้นอย่างสูงสุด 600,000 และน่าจะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราโปรโมทไปเยอะมากนะครับคนที่มากดไลค์ถูกใจ 2,400 นะครับกด Follow 2,700 คนเป็นชายมากกว่าหญิงนิดหน่อยนะครับ 52% กับ 48% นะครับช่วงอายุนะครับช่วงอายุก็ตามที่แสดงนะครับส่วนใหญ่ในวัยทำงานซึ่งถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่เราโฟกัสนะครับคือ 25 ปีนะครับทางซ้ายคือชายนะครับสีน้ำเงินชายหญิงนะครับสีชมพูนะครับ 25-34 ปี 35-44 ปีนะครับอันที่2นะครับแล้วก็ 45-54 ปีน่าสังเกตว่ามี 55-64 อายุค่อนข้างสูงเนี่ยผู้หญิงจะสนใจมากกว่าผู้ชายละนะครับกลับกันนะครับในช่วงวัยทำงานกลางๆนะครับจนถึงค่อนข้างระดับสูงนะครับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับโอเคไหมครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์7 วันเนี่ยนะครับในวันอังคารนะครับมีคนเข้ามาใช้เข้ามาทางคอนเทนต์โซเชียลมีเดียเยอะสุดสูงสุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ลดลงค่อนข้างลดลงนะครับในช่วงระหว่างวันนะครับช่วงกลางวันระหว่างวันเนาะนะครับช่วง8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นเนี่ยค่อนข้างผู้ใช้น้อยคนจะเข้าเยอะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ำๆนะครับที่เข้ามาที่คอนเทนต์ของเรานะครับภาพรวมประสิทธิภาพเมื่อกี้แจ้งแล้วนะครับก็คือ 22,000 ในการมี participation นะครับแล้วก็แยกจำแนกออกเป็นย่อยๆนะครับการเข้ามากดถูกใจกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับหรือคลิกเข้ามาที่ลิงก์ที่เรา provide ไว้ให้นะครับเรามีเรื่องของคอนเทนต์ประเภทต่างๆว่าได้รับความนิยมแค่ไหนอย่างไรนะครับเช่นการที่สอนเรื่องการนำ Data ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับทักษะด้าน Data เป็นไงเนาะที่สูงสุดคือความรู้เฉพาะด้านนะครับเกี่ยวกับ Data มีผู้สนใจมากที่สุดนะครับก็แล้วก็มี virality map นะครับ virality map คือหมายความว่าเวลาเราโพสต์ไป1 โพสต์เนี่ยนะครับมีคนที่แสดงความเห็นใช่ไหมครับเมื่อมีใครบางคนแสดงความเห็นอาจจะมีคนที่ไปกด follow หรือกดคอมเมนต์ต่อเนื่องต่อจากคนแรกที่แสดงความเห็นนะครับยิ่งคนไหนมีคน follow หรือกดคอมเมนต์ต่อเนื่องเยอะแสดงว่าคนเนี่ยนะครับค่อนข้างมีอิทธิพลนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับของโพสต์นะครับที่เกี่ยวกับเราก็อาจจะนำมาโฟกัสต่อในภายหลังว่าอาจจะเชิญมาร่วมกันนะครับช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันโปรโมทลักษณะนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคอนเทนต์ที่ว่าเราทำดิจิทัลคอนเทนต์เนี่ยทำอะไรส่งออกไปนะครับเช่นนะครับทำ Data อย่างไรนะครับเริ่มต้นทำ Data อย่างไรให้ปังนะครับให้สำเร็จนะครับ Data Science ทำงานอย่างไรทำงานอะไรนะครับ Open Data Tips and Tricks นะครับ Data ช่วยในการทำงานได้อย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของ Open Data พวกนี้นะครับก็มีคนเข้าถึงทั้งหมด 200,000 กว่าคนสำหรับคอนเทนต์เหล่านี้นะอันนี้เป็นพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์ที่ปล่อยไปแล้ว4 ตอนนะครับบน MP3 podcast นะครับก็ 200,000 คนนะครับแล้วก็เข้าถึง207,000นะครับจำนวนครั้งนะ207,000จำนวนคนเนี่ยนะครับ203,000นะครับนี่เป็นอินโฟกราฟิกง่ายๆที่เกี่ยวกับโปรโมทส่งเสริมความรู้เรื่อง Data เรื่องข้อมูลนะครับเป็นอินโฟกราฟิกง่ายๆนะครับที่เราก็ทำปล่อยไปเรื่อยๆผ่านทาง Facebook ผ่านทางออนไลน์มีเดียต่างๆนะครับมีคน access เข้ามาถึง 300,000 นะครับแล้วจำนวนครั้งคือ 349,000 นะครับก็เป็นคอนเทนต์เหมือนเดิมนะครับอินโฟกราฟิกนะครับการใช้เซลล์นะครับง่ายๆ
กราฟวงกลมสร้างอย่างไรนะครับการทำ data visualization นะครับเครื่องมือนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ชุดข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีการทำอินโฟกราฟิกสรุปเพื่อส่งเสริมโปรโมทนะครับชุดข้อมูลเปิดนะครับที่อยู่บน data.go.th นะครับ data.go.th นะครับก็โดยสรุปนะครับโดยสรุปในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราขับเคลื่อนและได้รับการผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของ improvement ในแง่ของสถิติต่างๆในการที่มีผู้เข้ามาใช้งานเนี่ยนะครับก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สพรหรือ DGA นี้นะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรระดับประเทศที่เป็นผู้นำเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการส่งเสริม Open Data นะครับการส่งเสริมการทำข้อมูลให้เรื่องของการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับการทำใช้ประโยชน์ในแง่ของ Big Data ด้วยนะครับการทำ Analytics นะครับการเกิดความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานต่างๆนะครับเราก็ควบขับเคลื่อนร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐใหญ่หลายหน่วยงานเช่นเดียวกันนะครับเรื่องสุขภาพก็มีนะครับเรื่องสุขภาพก็มีสชนะครับเราก็มีเข้าไป involve ร่วมกับสชด้วยเข้าไป involve เรื่องของโควิดด้วยนะครับเรื่องของThailand Passนะครับคือแอปพลิเคชันที่จะเช็คข้อมูลสำหรับผู้ที่เข้าประเทศนะครับเรื่องของข้อมูลเตียงนะครับเตียงโควิดนะครับที่จะมี available ให้กับผู้ป่วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นเรื่องของระบบเรื่องของการแลกเปลี่ยน data exchange นะครับเราทำเรื่องของ data standard ด้วยนะครับเรื่องของ data governance ด้วยนะครับให้มี good data quality นะครับก็คือมีคุณภาพข้อมูลที่ดีนะครับและแน่นอน Open Data นะครับซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เราขับเคลื่อนนะครับซึ่งก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ more information อยู่บนจอนะครับแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถ contact เข้ามาได้นะครับผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่าน Twitter หรือทางอีเมลนะครับสำหรับตัวผมเองก็เป็นผู้อำนวยการนะครับสถาบันดิจินะครับหรือว่า Data Innovation and Governance Institute นะครับก็ได้มีการนะครับขึ้นชื่ออีกทีนะครับเราก็ขับเคลื่อนส่งเสริมเรื่องนี้นะครับโดยตรงนะครับตามภารกิจก็หวังว่าวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็คงจบการบรรยายเท่านี้และขอนำส่งต่อให้ท่านพิธีกรดำเนินรายการต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Thank you, Dr. Mansak, for this interesting presentation. This brings to end of session 1. Now we will open the floor for panel discussions and reflections from commentators. For this session, the session will be moderated by Dr. Pia Hanuranchi. He is a lecturer at Chulalongkorn University, where he teaches graduate courses on health economics and health systems. He also serves as Secretary General of the Thai National Health Foundation and a Program Director of Equity Initiative at CMB Foundation, Bangkok. Dr. Pia has been active in health policy and system research and health financing development in Thailand. He is also a member of National Health Reform Commission, National Health Workforce Commission, and several others. He was a member of Scientific Technical Advisory Committee of Asia Pacific Observatory on Health System and Policy. Over to you, Dr. Pia, and we'll receive comment. You can have the floor to discussion. Thank you very much ครับคุณ Dimple for the introduction สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมขออนุญาตเริ่มเป็นภาษาไทยก่อนนะครับเพื่อจะสรุปที่เราได้ฟังกันมานิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงส่วนที่เป็นผู้ที่จะกรุณามาช่วยให้ความเห็นแล้วก็เราก็จะได้อภิปรายร่วมกันระหว่างผู้บรรยายนะครับวันนี้เราก็ได้เริ่มตั้งแต่เช้านะครับวันนี้น่าตื่นเต้นในฐานะที่เป็น International Open Data Day แล้วเราก็มี speakers จากหลายส่วนนะครับที่มีประสบการณ์สูงอาจารย์อุดมตอนแรกพูดเลยนะครับว่าเรื่อง Open Data เรื่องของ Data Health Information System เนี่ยเป็นหนึ่งในเรียกว่าแกนหลักของงานปฏิรูปนะครับทั้งท่านอาจารย์โสพลที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขก็พยายามทำเรื่องนี้อยู่ค่อนข้างเยอะในขณะที่คุณจอร์จก็บอกว่าไม่ใช่แค่ไทยนะทั่วโลกเนี่ยเรื่องของ Digital Health เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่แน่ๆนะครับยังไงเราก็หนีมันไม่พ้นแน่ๆเราก็ได้ยินจากคุณจอนาธานนะครับจาก World Bank ที่พูดว่าframework เนี่ยทำยังไงให้ data เนี่ยนำไปสู่ development หรือทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับซึ่งก็มีpathway ที่นำเสนอ3ส่วนแล้วก็มีทั้งในเรื่องของการพยายามจะพูดถึง
การลงทุนการจัดการที่มีความจำเป็นต้องทำนะครับทั้งในเรื่องของเฟรมเวิร์กที่ต้องใช้ในการดูเรื่องนี้แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนในการจัดการในส่วนขององค์ประกอบต่างๆที่จะเอื้อให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับคุณดีปารีจาก Rockefeller ก็เน้นเหมือนกันนะครับเรื่องของประโยชน์นะครับว่าเรื่องของ Data เนี่ยจะทำไงให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ความสำคัญของการที่ต้องมี Data Stewardship หรือการดูแลระบบนะครับรวมไปถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์จาก Data จากแหล่งต่างๆซึ่งมีตัวอย่างนะครับของ Rockefeller ที่ทำในหลายๆโครงการทั้งในประเทศไทยทั้งในภูมิภาคแล้วก็มาถึงคุณโรเบิร์ตก็แสดงให้เห็นว่าตัวอย่างของ Data เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะว่าในกรณีของโควิดเองนะเรื่องของการทำ cash transfer การให้เงินอุดหนุนกับคนเนี่ยก็แสดงเห็นว่าที่มีข้อมูลดีมีระบบที่ดีมี registry เนี่ยก็ทำให้เข้าถึงคนสามารถจะทำให้คนที่ด้อยโอกาสที่ประสบผลกระทบเนี่ยเข้าถึงการช่วยเหลือได้มากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งต่างๆนี้ต้องลงทุนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับแล้วเราก็มาถึงทางด้าน health นะครับProfessor Clyde เนี่ยก็บอกเลยว่าเรื่อง Data เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็เรื่องทางด้าน health เนี่ยก็ยิ่งสำคัญแล้วก็ได้นำเสนอจากงานวิจัยที่ทาง Professor ได้ทำนะครับได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนจำนวนมากผู้เชี่ยวชาญจำนวนเยอะนะครับแล้วก็มีประเด็นที่สำคัญต่อการจัดการข้อมูลด้านสุขภาพเยอะมากนะครับทั้งในเรื่องของ incentive แรงจูงใจเรื่องของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับเรื่องของ trust แล้วก็เรื่องของกลเม็ดวิธีการนะครับในการจัดการข้อมูลที่ทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็เขาใช้คำว่า user centric นะครับก็ให้ผู้ใช้เป็นกลางนะครับแล้วสุดท้ายเราก็ได้ยินจากอาจารย์มนศักดิ์นะครับที่ DGA นะครับที่พูดถึงเรื่องของตัวอย่างว่าแล้วปัจจุบันในไทยเนี่ยเราทำไปถึงแค่ไหนแล้วเราก็คิดว่าแนวโน้มเนี่ยทิศทางมันก็คงจะมากขึ้นแล้วก็ DGA ก็พยายามจะกระตุ้นให้เกิดการแชร์ข้อมูลมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามจะในขณะเดียวกันก็พยายามจะส่งเสริมให้คนเข้าใจว่า Open Data ทำอะไรได้บ้างนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นช่วงแรกที่ผ่านมานะครับมาถึงช่วง2เนี่ยผมคิดว่าเราคงจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางแชทเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการตอบเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปที่commentators ก่อนนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณหมอธนกฤษชินทวรนะครับซึ่งมาจากGBDI นะครับก็เป็น Government Big Data Institute นะครับรบกวนคุณหมอธนกฤษแชร์นิดหนึ่งครับเท่าที่ได้ฟังมาคิดว่าเป็นยังไงนะครับเราเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวสุดท้ายคงจะเป็นภาษาอังกฤษต่อเพื่อจะให้ทางสปีกเกอร์ของเราได้เข้าร่วมด้วยนะครับเชิญคุณหมอธนกฤษครับไมโครโฟนครับพอดีไม่ได้ปิดอยู่ครับผมก็สวัสดีนะครับท่านผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับ Good morning everyone here. It's like be my honor to be the discussant here, and in this morning is so wonderful, and it's like the day that we would like to experience with the success case of the open data. Because the data is very useful and beneficial for the country. Like in my office, we call the government Big Data Institute that we have the role in the managing of the open data and also the helping every organization, especially in the government part, to have the quality data to use in the countries and for the drive the nation. It's very important. And we quite struggle with so many problems like what you're saying this morning regarding how we create the trust and how we breaking the silo would be the problem as well. But in this morning, Jonathan and also the Dipali is addresses how we can break the silo. And especially Dr. Tan show us about the health data management is very important for us as well. Like in the COVID situation, in Thailand, we also have a problem with fighting with COVID.
in the day one, we didn't know that how many patients who need the bed in the countries and how many respirators, how many specialists in the country. So we try to incorporate data from every segment of the country and to obtain the information and do the data analytic for the country to make it manageable data. Like maybe I would like to show some slide for you like this. This one is the framework that we try to incorporate from every single participant to help us to manage the COVID data. We call the COVID dashboard. We work with the DGA as well, and also from the MOPH to collect the data and do the central database for the countries to make it COVID manageable. And so we have like a structure that you might familiar with, like this, and also they have the big streams, and also the it's called like a data lake for us to work on it. And also we have such a dashboard like this to make the COVID management is manageable. And that day we thought that it's quite like some problematic to incorporate all data. But everyone, when they trust to each other and they try to break the silo, and we got the data to manage the countries and in the old days. And by the like it's work cooperative work like this, we also have the such a project of the health data sharing in our country as well, like a health link project. We faced with the problem of the patient record from a hospital that located in just only one hospital and not transferred to another hospital. And when the patient go to another hospital, they don't have such a data like that. And we work with MOPH and also Ministry of the Higher Education, and also so many ministry to share the patient data together with the consent of the patient. And so the doctors in the another hospital can look into the patient information by the consent agreements based, and will be used the data government to help in this such a project. And by this project is we growing up to another project that led by Dr. Udom Kachinthon in the health reform project. We call the National Health Data Platform, that we gonna have like integrative data for the national health data. It's not just only there for the healthcare, but we also have in the finance part, the service part, and for the regulator part, that it just started a few months ago. So we try to incorporate from many sources and to do the open data for the countries and also work together. So it seems like the starting point for the country to have such a data like this. And I think that what you're saying this morning is very beneficial for us to work on this. And I think that for to have more beneficials to grow the big data work. And I think that the data infrastructure would be important for us. We're looking for the national ID system, the crowd management, the security management, like infrastructures. And I think that the government of the
data governance is very important, and we also follow the rule from guidance from DGA as well. It's very important for us, and hope that we would need for your like a suggestion and cooperation for the Thailand in the future, like being the data driven organization. Thank you so much for your sharing today. Thank you so much, Dr. Thanakrit, for sharing a very interesting example from the actual COVID situation that we had, and also a lot of initiatives that GBDI is working with partners to basically enable our benefits, no? I think from data, not just open data, but many sources of data. And before I continue to next commentators, Kun Kwan Pat, I saw a question in the chat that I would like to, maybe after Kun Kwan Pat's comment, I would like to ask our speakers. He basically raised an important issue about how do we make sure that this data effort or open data effort really benefit people who are marginalized or vulnerable population. I think this is also the speech by Professor Udom, the chair of the Reform Committee on Health, and also by Jonathan, emphasizing equity. So that would be my question next, after our next commentator, Kun Kwan Pat Suthi Thamakit from the World Bank. Thank you for joining us and for sharing with us your opinion about what you have heard so far and what you think what we should do. สวัสดีครับคุณหมอปิยะสวัสดีครับพรีเซนเตอร์ทุกท่านนะครับคือผมขออนุญาตเป็นไทยแล้วกันนะครับเพราะเห็นparticipant มาไทยเยอะเหมือนกันนะครับพยายามจะให้มัน concise นะครับแต่ว่าที่ฟังดูเนี่ยครับประเด็นแรกเลยนะครับผมว่าเรื่อง data เนาะก็มีทั้งที่มีอยู่และจะมีเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะที่มีอยู่เนี่ยก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมฮะโรเบิร์ตก็พูดถึง administrative data ใช่ไหมครับทางคุณไคลฟ์เองเนี่ยก็เจาะลึกลงไปในส่วนของข้อมูลของสุขภาพนะในสุขภาพเองก็แตกย่อยแล้วก็พูดถึง sensitivity ด้วยนะครับคือ challenge แรกเนี่ยผมว่าที่มีอยู่นะฮะพอพูดถึงเรื่อง data ที่เรา produce ที่มีอยู่เนี่ยมัน protect ได้ไหมมันมี QC ไหมแล้วมัน use และ reuse ยังไงถ้าใช้ framework ที่ทางโจนาธานพูดทีแรกและที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็เป็น type big data หนึ่งแล้วมันจะมาเจอกันกับที่มีอยู่ยังไงแล้วมันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างดร. ไคลฟ์ก็พูดว่าในส่วนของการที่มันมีdata เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรามี digital transformation ใช่ไหมฮะ mobile devices ก็จะมีการใช้เพิ่มขึ้นในอนาคตคราวนี้คำถามคือประเทศไหนเนี่ยสามารถอยู่ใน position ที่จะเอา data พวกนี้มาใช้ได้หรือว่า sector ไหนจะเอามาใช้ได้ก็ต้องเกิดประโยชน์กับประเทศนั้นๆกับประชาชนของเขาก่อนถูกไหมฮะคำถามก็คือเราเห็นตรงนั้นแล้วหรือยังนะครับในส่วนของประเทศไทยอีก point หนึ่งที่อยากจะแชร์เนี่ยครับคือส่วนตัวแล้วผมเนี่ยโดยตำแหน่งคือเป็น country officer นะครับหน้าที่ผมหลักๆก็คือประสานนะครับงานของ World Bank ซึ่งมัน cut across หลาย sector มากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคุ้มครองทางสังคมนะ social protection health เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็ดีนะครับเรื่องพลังงานก็ดีเรื่องการศึกษาก็ดีคือทุกเวทีที่ไปเนี่ยครับหมอปิยะแล้วทุกท่านคือมันจะมีประเด็นหนึ่งที่ทุกเวทีพูดเหมือนกันหมดคือเรื่อง data ใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยชวนโจนาธานคุยนะครับก็คือในส่วนของ WDR report มันพูดถึง integrated national data system ใช่ไหมครับตัวเนี้ยผมว่าโดยเนื้อของมันเนี่ยก็คือเป็น system แต่ว่าก่อนจะมี system เนี่ยมันต้องมียุทธศาสตร์ขึ้นมาคุมนะครับในการขับเคลื่อนนะถ้าเราเห็นว่ายุทธศาสตร์แล้วทิศทางข้อมูลในแต่ละเซกเตอร์ที่มันจะฟีดกันมาแล้วในระดับชาติเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากข้อมูลยังไงทั้งในแง่ทางเศรษฐกิจและสังคมแล้วมีการจัดอันดับว่าข้อมูลไหนเราควรจะมาก่อนใช่ไหมครับเพราะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือทุกเซกเตอร์ทำ data ของตัวเองนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองในมุมเซกเตอร์นั้นเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ที่เราจะเห็นว่าประเทศชาติต้องการข้อมูลอะไรนะฮะแล้วก็ prioritize กันแล้วมีการจัดกันเป็นลำดับอันนี้คือประเด็นที่ผมว่าน่าจะชวนคุยส่วนตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในพิล่าที่ WDR พูดถึงไทยเราก็ได้เขาเรียกว่าอยู่ใน position ที่ได้เปรียบเพราะเรามีการลงทุนไปเยอะ
แต่มันจะ lead มา point ต่อไปของผมเนี่ยครับว่าบางทีเราเห็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะขับเคลื่อนใช่ไหมฮะสิ่งที่จะพูดก็คือว่าเป็น digital government แต่ผมอยากจะให้เปลี่ยนว่าแทนที่จะเป็น digital government เนี่ยเป็น digital data government ได้ไหมนะโดยให้ความสำคัญกับ data เพราะว่าถ้าเป็นดิจิตอลแล้วมันเป็นแค่ means ถูกไหมฮะมันมี infrastructure แต่ว่าตัวที่มันจะมากับดิจิตอลคือตัว data จริงๆเนี่ย digital data government เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับแล้วก็เราก็เห็นอยู่แล้วว่าทางที่โรเบิร์ตพูดถึงเนี่ยพอเริ่มมี data เนี่ยใช่ไหมพอมี crisis มาอย่างโควิดเนี่ยมันสามารถ response ได้นะครับหลักๆเนี่ยผมว่า4เรื่องที่เราจะต้องขยับจาก Digital Government เป็น Digital Data Government เนี่ยก็คือ1แน่นอนนะฮะเรื่อง Service Delivery เรื่อง Targeting ใช่ไหมครับเรื่องที่2เนี่ยการทำ Public Policy ใช่ไหมฮะ Based on Data เนี่ยผมว่าทางเราเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการขยับมากขึ้นเรื่องที่3นะครับด้วยสถานการณ์การคลังที่เงินเราก็น้อยลงนะฮะถ้ามี Data ที่ดีเนี่ยมันอาจจะช่วยทำให้การจัดสรรงบประมาณแล้วก็ Targeting มากขึ้นและส่วนสุดท้ายสำคัญผมว่า Citizen Empowerment นะครับในอนาคตบางทีผมเคยคุยกับเพื่อนๆนะฮะหรือทางคุณโจนาธานเองคือตอนนี้บางทีข้อมูลมันไปนั่งอยู่กับรัฐบาลนะฮะข้อมูลมันไปนั่งแล้วเราจะไปทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปสำนักงานเขตไปนู่นไปนี่เพื่อจะเอาข้อมูลนะฮะแต่ในอนาคตก็คือเรามี Mobile Device นะเราอยากได้ข้อมูลอะไรเราโหลดแล้วลงมาแล้วเราใช้ได้เลยนะฮะอนาคตมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะดังนั้น Citizen Empowerment เนี่ยแล้วก็รวมไปถึงเรื่อง Equity ที่พูดถึงด้วยนะครับส่วนสุดท้ายเลยครับผมว่าสไลด์ของดร.มนศักดิ์เนี่ยเป็นการเข้าถึงพยายามจะเอาข้อมูลใช่ไหมฮะทาง data.go.th จะเอาข้อมูลมาแปะ 5,000 กว่าชุดนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาใช้นะครับอันนี้คือ demand กับ supply นะฮะผมเห็นนะครับว่ากพ.เนี่ยมีจัดหลักสูตรอบรมเรื่อง Digital Literacy นะฮะโดยหลักสูตรเนี่ยผมเองนะเข้าไปดูว่ามันก็ค่อนข้างเทคนิคนะในแง่ทาง IT แต่ว่าคำถามต่อไปเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการศึกษาบ้านเราคำว่า Data Literacy เนี่ยมันคงต้องมาพร้อมกับ Digital Literacy ถูกไหมฮะ Data มีเยอะแต่บางทีเราใช้ไม่เป็นหรือเราดูไม่ออกว่า Data นั้นเนี่ยมีคุณภาพไม่มีคุณภาพใช้ได้ใช้ไม่ได้แค่ไหนนะครับพอเรื่องตัวdemand เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับทักษะตรงนั้นถูกไหมฮะต่อให้คุณมี Open Data เยอะแต่ถ้าคนในสังคมไม่มีสกิลที่จะมาใช้นะฮะคือ Data Literacy แล้วก็เกิด Advanced ไปหน่อย Data Visualization Data Analytics ต่างๆไม่มีเนี่ย Data ก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมฮะคืออยากจะให้มองในฝั่ง Demand ด้วยแต่ที่แน่ๆโจทย์ใหญ่ของเราตอนนี้เนี่ยครับผมว่าน่าจะเป็นตัว Supply นะฮะแล้วมันโยงไปถึงเรื่อง Institution ทุกวันนี้เราทราบกันอยู่ว่าคนที่ในภาครัฐที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับไม่ค่อยอยากจะแชร์ข้อมูลเพราะสมการมันคือว่าได้ไม่คุ้มเสียนะฮะโจทย์ใหญ่ของประเทศเราคือว่าจะแก้สมการนี้ยังไงให้ว่ามันเป็นมีแต่ได้ไม่มีเสียนะครับแล้วประเด็นที่สำคัญที่สุดก็ผมอยากจะพูดตรงนี้เหมือนกันว่าหน่วยงานบางทีเห็น Data เป็น power เป็น bargaining power เลยไม่อยากปล่อยนะฮะตัวนี้จะแก้ยังไงด้วยพิล่าที่ทาง WDR พูดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่อง incentive หรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กรที่มีผู้นำนะครับที่จะสามารถเดินออกมาแล้วบอกเราอยากจะแชร์ Data ขอฝากตรงนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับคุณขวัญพัฒน์นะครับก็ทำให้เห็นเราเห็นภาพเลยนะเห็นเป็นเฟรมเลยว่าการจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เกิดความเป็นไปได้ในความเป็นจริงนะแล้วก็เกิดประโยชน์จริงๆเนี่ยมันต้องมองหลายๆด้านมากแล้วก็มองทั้งฝั่งผู้ให้ข้อมูลผู้จัดเก็บข้อมูลยาวไปจนถึงผู้ใช้แล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญนะผมก็คิดว่าวันนี้เรามาเริ่มนะครับคงจะไม่จบเท่านี้แล้วก็คงจะต้องมีต่อเนื่องแต่ว่าเรากลับมาถึงโจทย์บางโจทย์นะครับผมขอเชิญชวนนะครับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับพิมพ์ในแชทก็ได้นะครับหรือจะยกมือก็ได้หลังจากนี้ผมก็จะขอกลับมาที่คำถามแรกนะครับทางคุณหมออาจารย์ภูสิทธิ์นะครับได้ถามเรื่องของการเข้าถึงและการเกิดประโยชน์กับกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสนะครับซึ่งอันนี้ก็I'll switch to English นะครับ so I'll just open floor to our speakers first to maybe address one of the first question that was asked in the chat box by Dr. Pusit about how do we make sure that this benefit people who really need, especially marginalized population. And I would guess this concern both the digital divide issues and also what Kun Kwan just mentioned about
literacy and other issues as well. So may I ask anyone among our speakers would like to answer this? I think I could go, Dr. Pia. I guess it's a very important question. And, you know, if you really want to look at it from a lens of equity and inclusion, it'll really be important to really keep the marginalized communities, people at the center of everything that we want to be designing, right? I think, you know, they can't be an afterthought. And that is where most of us, you know, it's not just for our data work, but other programming work as well, where we're always trying to do things rather than really seeing where can we really start to really be able to have meaningful impact. And of course, for this, for communities that really don't understand, and the points that were being made around digital literacy, you know, people really understanding why is it important, you know, for data to be of the highest quality, and how can my data be used in a way that it doesn't marginalize me further, but helps me to be able to make better decisions around my life, around what is happening in my neighborhood, what is happening at a district level, and then at a national level. So I think that really needs to be the starting point. I think there's so much of capacity building that is needed, you know, and from the Rockefeller Foundation perspective, we've really been looking at the role of civil society organizations, especially if you really need to be working with the marginalized communities more effectively, is to really see how their capabilities are built. Because even now, when you look at the capacity and the ability of the civil society organization to really embrace what data and technology can offer is quite limited. Many of us are collecting a lot of data, but I think how many of us are really able to make sense of that data in real time still remains a question. So I think how can we really have a more integrated, coherent approach towards how we're building capacities across the ecosystem? What can we learn from the private sector? I think this is one area where the private sector has really been way ahead of all the other sectors, if I may say so, in terms of how they've been using data and using data in real time to make decisions. So I think I'll stop there, but a very important question. I think something that we really need to kind of keep coming back and asking ourselves, are we really can we really stand in front of the mirror and say, you know, we're really keeping the marginalized communities front and center? Thank you. Thank you very much, Dipali. Jonathan, please, you raise your hand. Yeah. Thank you, Dr. Pia. Just 3 points to add. First is, if the marginalized groups are not included in the data, then they have little incentive or use of the data. So it's important that they're included in whatever data sets and systems. Second, building on what Dipali just mentioned, civil society is crucial. Also local government, building the capacity of local government to use data about their jurisdiction or of their locality. And that can translate into local level interactions, local level services, and hopefully transfer some capacity and incentives to the individuals and communities themselves. Third is, we shouldn't get too carried away with overly complex tools. Portals, these kind of things, they're very inaccessible. As you said, Dr. Pia, these are inaccessible to those suffering from the digital divide. Very simple tools need to be developed, and we can't get too far ahead of ourselves. Sometimes it is paper, very simple applications to make sure that this will build a basic level of data literacy. Thank you, Dr. Pia. Thank you so much, Jonathan. Clive? Thanks, Dr. Pusit, for the question. I just wanted to add to what the other experts have shared about, that I think that capacity building is a very important thing, but sometimes it is difficult to build at the fringes. So often capacity building starts at the center, and what we call it is we build outwards. Once the center core gets stronger and stronger, the capabilities will diffuse outwards. So it will be like the tide that raises all boats, and that will eventually help the system, although we understand that will take time. I think that the second one is that once that stronger core is built, they will be able to enhance the systems so that they will improve the processes, so that it will be easier for people that are not so well trained to be able to use it also. So then the second way for people can be fast followers and users.
and then they can pick up on the system that has been built by the first generation. Thanks. Thank you so much, Clive. This is a very important issue, and I think there are many aspects to really think about. I see now in the chat box there are also a few other questions that have been raised, including how do we try to engage private sector and enable them or incentivize them to be able to share more, or the question about the use of data, or especially for people who collect data and then don't get it back to the people that you collect data from, and they wouldn't be able to benefit from it. How do we what should we do to enable that? And a question about a broader, higher level national policy based on evidence from within the country, internal research to try to address all of these questions and use evidence to set up what we want to move forward. And also some other questions that we had earlier, like the issue about trust, the issue about incentives, the issue about stewardship and governance. I noticed we are already beyond time. So in order to just allow our speakers, and also I invite our commentators to also maybe share your maybe final thoughts or a couple remarks, 1 minute or shorter if you can, about all of these questions. And I think we may unfortunately have to end the webinar with the time. So Jonathan, please, I see you raise your hand, and I invite all the speakers after. Thank you, Dr. Pia. I'll try and be quick. I would like to answer the question of Dr. Pritaporn about incentivizing the private sector to share data. It's also not just about the private sector, it's also government agencies. I think there needs to be a paradigm shift, particularly when it comes to personal data. That data about me is not owned by the private sector or the government. It's my data, so I own it. So the concept of data ownership and portability rights is very key. And I would encourage you to look at the example of Australia's consumer data rights provisions. It's a new framework. It's going to be enforced by a new Office of the Data Commissioner, which gives the citizen the right to take data from one bank, for example, and move it to another bank, and hospital to hospital, etc. And so sometimes incentives aren't enough. There needs to be obligations, and this needs to be in the law. The second point I'd like to make is, as I mentioned, we're looking forward to working with the Thai government. We're engaging with a number of stakeholders, as my colleague Kun Pan mentioned. And particularly, we want to see how we can help Thailand realize this integrated national data system. Anyone who wants to collaborate and partner with us, we'd be happy to discuss further. Kun Pan would be the best person to reach out to. Thank you so much, Dr. Pia. Thank you, Kun Jonathan. Maybe Kun Dipali. Yeah, thank you so much, Dr. Pia. I think, incentivizing the private sector engagement to really be able to share their data more effectively is going to be critical going forward, because the more access that you have to data sets, the more robust are going to be all the applications, and whether you're looking at machine learning, AI, etc. So I think, as much as the government and the public sector, the government can actually ensure that the data which the private sector is providing can be used in a way which really protects all the governance issues and can be fed back to help the private sector also be part of, seeing what the larger context looks like. So I think it touches on the other piece as well, where we've been very extractive, where, one party expects the other party to be sharing data, but there's not that possibility of the other party that's sharing the data to really understand what the larger picture looks like, and, be able to also play around with that data. So I think I wanted to combine a response to both those questions by saying, how do you again go back to creating an environment of trust where people are willing and wanting to share? Because at the end of the day, they know that, it's going to help either the business decisions when it comes to the private sector. If I'm a marginalized community member, then I know that I will be able to get more social benefits flowing into my community. So I think what is the value add of really providing data and how will I really benefit is going to be an important piece. I think more and more data
driven decisions that are really based on data science are going to be really important. We need to be better prepared for pandemics. COVID-19 has really shown us where the world wasn't really prepared. So, we know how data science can really put us ahead of the curve, and how do we build capabilities, not just at a community level, district level, country level, but I think that global leadership that is needed, where across countries we can be much more proactive and be able to be much ahead of the curve to address any future problems, is really going to be critical and important. And there's so many opportunities that exist for us. Thank you so much, Kun Dipali ครับ next may I invite Kun Robert, are you still here ครับ Yes, I had a connection problem for a moment. Yeah. So I missed the last few minutes. So what was the latest question you were addressing? Yes, just any thoughts or final words you may have, or based on what you have listened to, yes, so far. So I guess two things. One is listening to our Thai participants and DGA in particular. It just seems that Thailand is really in a position to make that next step towards having, it has all the building blocks in place. I think we realized that even before. It just needs to be used now and followed through. I work in other countries in this region who are not in a position to make this change very quickly, but Thailand, I think, it really is. And the second point, the reflection, I guess, is that I'm very glad that you were able to open this beyond health and have us talk from the social protection side. And I think we think of it as, I think, human development, including social protection, education, and health are sort of the three areas that deal with people and households, and they're really linked. And so I think at a minimum, although we think about the open data for a government-wide type of approach, at a minimum, I think it would be good for these three social sector areas to really collaborate and get the most out of the data sharing that can be done. You can have very useful research that looks at the effects of education on health, or social protection on health, and vice versa. And I think not just research, of course, but programs, and the programs that coordinate. And so that this household is receiving this program and this program and this program, and you have a much better picture of what's going on with your population if we bring these together. So thank you very much for the opportunity of participating here. Thank you very much, Kun Robert. Dr. Clive, please, you have any? No, I think thanks. It's been great being here to share, and I think that this topic is so relevant to so many stakeholders. So I hope to be able to find chances to collaborate with everybody moving forward. Thank you. Thank you very much, Kap. And Kun Monsak is not here, because he has to prepare for that another DGA event also on this international open data. But I would like to invite both Kun Kwan Pat and Dr. Tanakrit to maybe, if you have any words to share at the end. ผมให้ดร.ธนกิจก่อนนะผมกำลังจะบอก ครับผมครับ thank you so much for this wonderful session ครับ I think that we learn a lot from many experts here, and so many things to be done in the futures. And I think that driving the open data would be a key thing for Thailand as well. And I think that when we realize of the beneficial of the open data, like we in the case that we work cooperatively in COVID fighting in the last few years, and I think that it seems like an example for our countries to work together well like this in the future. And I hope so that we're gonna have the like a well structured open data in the futures, and hope to break the silos and
make it widely used, like what Khun Kwanpat says about the demand supplies. I think that it would be the key things for us to drive the open data to be widely used in the country. Thank you ครับ ขอบคุณครับคุณขวัญครับครับสั้นๆครับคุณหมอปิยะผมว่าตัว World Development Report เนี่ยครับมันพูดไปถึงเรื่องประโยชน์และก็ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันพูดถึงเรื่อง new social contract นะฮะในการที่จะสร้าง social contract ใหม่เนี่ยคือมัน beyond data ใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ละเรื่องทั้งเรื่อง pillar ที่เราใส่ลงมาเรื่อง trust collaboration ต่างๆเนี่ยก็พูดอยู่ในตัวรายงานอยู่แล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับว่าเรื่อง collaboration เนี่ยมันคงจะต้องสร้างกันแบบแนวขนานเนาะ horizontal movement จากหลายๆ sector เข้ามาด้วยกันแล้วก็เหมือนดร. Clyde พูดนะครับเราอาจจะเริ่มที่ core ที่แข็งก่อนนะฮะแล้วก็ขยายต่อออกไปเพื่อสร้าง social contract ใหม่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขออนุญาตก่อนที่จะจบนะครับเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญผมคิดว่าตอนจบนี้เราเห็นโทนชัดเจนนะครับการทำงานร่วมกันการข้ามไม่ว่าจะเป็นเซกเตอร์หรืออะไรต่างๆนะครับก็เป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำนะครับสังเกตจากทีมที่ผู้จัดนะครับ WHO Collaborating Country Collaborating Strategy นี่ก็ใช้ชื่อทีมนี้เลยนะเป็น Digital Health แล้วก็ Convergence นะครับใช้เป็นทีมใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่างานนี้คงจะต้องได้เกิดอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็วันนี้เป็น International Data Open Data Day เราอาจจะ International หน่อยนะครับแต่หลังจากนี้เราต้องลงมา National ลงมา Cross Sectoral ดูอะไรลงมาของจริงนะครับอย่างที่มีหลายท่านได้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันต้องเอาจากในประเทศด้วยนะครับวันนี้คงจะมาแค่กระตุ้นแต่ส่วนหนึ่งที่ผมบอกอาจจะเสนอว่าเราเห็นชัดเลยก็คือหลายท่านพูดถึงว่า opportunities โอกาสเนี่ยเปิดเยอะมากนะครับถึงแม้เราจะมองเห็นว่ามันยากแต่จริงๆแล้วเรามีโอกาสได้เยอะเมื่อกี้คุณโรเบิร์ตก็ชัดนะว่าเรามีโอกาสมากกว่าประเทศอื่นเยอะเลยแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าข้างหน้าเนี่ยมันมียังไงก็หนีไม่ได้แล้วก็มีโอกาสจะทำให้มันดีได้นะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดนะครับแล้วก็ท่าน speakers ทุกท่านนะครับ thank you so much for your participation in this and give us a very wonderful start of this movement ในนามของมสช.เองเราก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตมีส่วนร่วมในงานขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตนะครับก็หวังว่าเราคงจะได้ทำกันต่อเนื่องครับก็ขออนุญาตกลับไปที่ทาง MC แล้วก็ทางทีมผู้จัดครับขอบคุณมากครับThank you everyone for joining. Honorable opening speakers, discussants, moderator, and everyone joining us today. It's very impressive to having you all on this International Open Data Day. And yeah, have a great Saturday.